Աստուած կ'ուզէ, որ բոլորս լաւ ըլլանք։ Աստուած կ'ուզէ բոլորս հանգիստ ըլլանք։ Աստուած կ'ուզէ բոլորս օրհնուած զգանք։ Սակայն չարը, որ թշնամին է Աստուծոյ, կու գայ պայքարելու, որ լաւ չըլլաք, հանգիստ չըլլաք, երջանիկ չըլլաք, ուրախ չըլլաք եւ ինչպէս պիտի չըլլաք, պիտի գանգատիք, պիտի գանգատինք։ Մեր բոլոր ունեցածներուն ու չունեցածներուն համար պիտի գանգատինք։ Մեր լաւ օրերը պիտի մոռնանք եւ պզտիկ նեղութիւն մը որ պատահի, գործէն դուրս ելլենք, պիտի գանգատինք։ Ձախող նիշ մը բերենք, պիտի գանգատինք։ Եւ չարին բաժակը պիտի տանք, պիտի ըսենք. «Պրաւօ, յաղթեցիր»։ Պիտի չգանգատինք։ Փառք պիտի տանք Աստուծոյ, որ ունինք հաց ուտելու։ Փառք պիտի տանք Աստուծոյ, որ ունինք ուղեղ, որ կը մտածէ։ Փառք պիտի տանք Աստուծոյ, որ ունինք ուժ եւ կրնանք աշխատիլ։ Փառք պիտի տանք Աստուծոյ, որ ունինք ծնողք, որ իրենց ներկայութիւնը կը վայելենք։ Փառք պիտի տանք Աստուծոյ, որ ունինք եկեղեցի եւ կու գանք ու կ'աղօթենք։ Փառք պիտի տանք Աստուծոյ, որ մեր շուրջ ունինք ընկերներ, բարեկամներ, սիրելիներ։ Չարը կ'իշխէ, երբ Քրիստոս բացակայ է։